Чӑваш Ен ҫийӗн кӑнтӑр циклонӗ иртет, ҫавӑнпа та ҫӗрле Чӑваш Енре ҫумӑрпа юр ҫӑвать. Кун пирки Чӑваш Енри ҫанталӑк проект ертӳҫи Владимир Михайлов пӗлтерет. Ир-енне ҫумӑр чарӑнӗ. Ыран кӑнтӑрла хыҫҫӑн сывлӑш температури 2 градус таран анӗ. Ҫил-тӑман пуҫланӗ. Хӑвӑртлӑхӗ 16 метра ҫитӗ. Шӑматкунчченех юрлӑ ҫанталӑк пулӗ. Темиҫе кунра пӗр уйӑхри юр ҫума пултарать. Кӗҫнерникунран шӑматкунччен ҫанталӑк 8 градус таран сивӗтӗ. Ҫил лӑпланӗ. Вырсарникун антициклон вӑйӗ илӗ, ҫавӑнпа та юр чарӑнӗ, ҫанталӑк сивӗтӗ. Кӑнтӑрла 10, ҫӗрле 15 градус таран сивӗтӗ. Антициклон уйӑх вӗҫӗчченех тӑрӗ.